Late nambat 114. Egypt panin Israel-te hotkhiatna. Israel-te Egypt gam panin pusuakin Jacob innkuanpihte pau dang a zang mite kiang pan a paikhiat uh ciangin Judah-te Topa mi siangtho suak a, Israel-te ama ukmi a suak hi. Tuipi in amaute mu-in taikhia a, Jordan gun a nungkik hi. Mual liante tuutal bangin diang uh a, mual neute tuuno bangin a diang uh hi. Tuipi aw, na taikhiat nading, Jordan gun aw, na nungkik nading, mual liante aw, tuu bangin, mual neute aw, tuuno bangin na dian nading uh bangin hong na sak ahi hiam? Leitung aw, suangpi bualtui suaksak a, meisuang ciktui a suaksak Jacob Pasian omna, Topa omna ah ding in.